2026 o ADC saboni? Joto bodolno sakni kok pirmungo nokhorlaijak chango rikhawi. Baksa baksa bodol sao 28 ta seat tobonai ADC election o. Baksa ba sao 25 ta seat tobowi ADC o achukthai swnamna hwnwi. Phiya paithago sabo ADC o achugwi Tiprasarokni hamkrai khlaino? Obono swngmung tabok chini oro ba tongkosong lukungni oro. Abono twiwino tinini kok lamo chwng salainai ADC saboni bwskangni election o 2026 o ADC saboni. Sabo achugwi Tiprasarokni hamkrai naino? Kwbangma dalbidal swngmungrokno twiwi tinini kok salai pandao chwng achuk laimani. Oborokno salaimani bagwino chwng tini nograi mankha 15 Jirania ADC constituency ni YTF ni president Mister Lemon Debbarma. Dadano puilano lamsogo chini kok salai pandao. Dadano puilano kaisa kok bai chwng chengsiwano bwskango ADC election phaiwi tongmani ba Tipra Mothani wngwi bwskangni ADC election no agenda tamo tongnai? Puila ono jara tini o live show nai tongnai, ang khajang takhuk tei bukhuk song, ang sei okra chakrani sak chalai, ang sei kusur jotono, jotono khulumung yapharwi, jotono sari kaham tei hambai, chini khorangni adong rokno, adong jwk songno, ano tini ringwi tongma bagwi. Nini je kok swngmung, actually, Tipra Mothani sudu amo ya, chini je party, thik ase, omo ekta rajniti dol wngwi mano. Phiya ba chwng since first day, 5 bosor swkang jephuru chini Maharaj Malancha Nibaso ekta NGO theke Tipra Motha party ni songchaka, aphuru Maharaj saka, omo just ekta political platform simi ya, o rajniti dol ni bisingtwino chwng Tiprasarok 60 bosor, 70 bosor romwi chwng je thwngjagwi tongmani, chwng nijini hao chwng kwmatwi kwmatwi tongmani, ekmatro phiyok, chwng phiyokjaknani platform khe omo Tipra Motha. Hwnkhe chini bwskangni agenda obono wngnai, chwng jephuru 2021 o chwng government form khaikha, chwng aphuru bo a kokno sao, chini first agenda, chwng bui hai, hai rwnai, irai rwnai hinwi sana thangya. Chini naisingmung wngkha prothomoto, chwng jara ADC o, chini ADC o je chini Tiprasarok tongnai, bishes khai chwng borok tamo safeguard rwnai. Ar chini Tiprasarok je o ADC area tongmani, chwng borok tamo khe unnoti khainai, sikha theke, nini ta rang puisa theke, nini ta land rights, nini ta political rights, nini tabuk somosto chwng Tiprasarok nangkuk tongmani, a jinis chwng tamo khe chwng development khainai ba chwng rwnai, chini abo naisingmung. Chwng ono party hai omo rwnai, omo rwnai chwng abo sana thangya. Tabuk omo hai rwgwino chini bwskangni je 2026 ni chini je rajniti dol Tipra Mothani agenda ba chini naisikmung, amo to chini jephuru election declare wngnai chini Maharaj, tamo tamo rwno abo to chwng bwskang nungnai. Phiya ba ang a kokno sanai, chini naisikmung kaisano chwng Tiprasano safeguard rwnani, phiyoknani ar chini Tiprasarokno ekmatro phiyogwi manai hwnkhe chini dolno, amo bo chini hani bubagrani je leadership o. Hambai. Hwnkhe ADC election paimani yagulo le o je agenda tongmani siring sorop de wngwi thangno, naki ba je bwskango ADC wngnani hwnwi kok pirmungo simino amtwi hai khainai je Tiprasarokni hamkrai khainai hwnwi kok samani je Tiprasarokno promise khaimani aswk de bathagwi paino ya khe ba ulo khe achukthai o achugwi paimani yagulo khe siring sorop de wngwi paino aborok? Actually, chwng 2021 o jephuru government form khaikha, chini ADC ni yago joto chwng khomota tongmani, chwng Tiprasarokni bagwi chwng jeswk khaimamani chwng khaikha hai se. Mane chini thani jeswk ta rang puisani khomota tongo, ukuni khomota tongo, chwng khaikha hai se. Chwng buini ono party hai kwbangma dol rok nukha na, 2018 hwnde 2023 ni kwbangma protishruti rwkha. Phiya o jagani 10% phano pura khaijakliya. Phiya ba chini dol, chini party 2021 o chwng phaima pore jothesto chwng khaikha je mansa, karon chwng norok jotono sio hasteni lukurok je state government o chwngno tamo khai tong, chwngno tamo khe thwngwi tong, je chwng je budget swnamwi rohoro, aboni ordek phano ang rohorjakya, tamo ordek, aboni ordek, ordek phano rohorjakya. Je jagao ADC area 70% land tongo, othocho matro je state government ni je fund aro bising matro 2% rohorjago. Ang bisingo chini jara kormochari borok thangphaio, chwng tamo development khainai, abo chwng sanai tongo. Chini je thang 2 bosor swkang chwng accord khaikha, Tiprasa accord aro tongo, chwngno direct funding rwdi, kwbangma chini aro tongmani hai se, phiya ba amo borok pura khaiya, norok bo si tongo. Haiphano chwng kok rwo je chwng 26 o chwng phaimani pore 21 theke 26 chwng je khaikha, chwng abono tei double khainai hai se. Chini under the leadership of chini Bubagra. Tabuk lukurokni kaisa kok swngmung Tipra Motha BJP kwthalaimani eba kwthalaijak haphangni bisingo phano jora jora nukjago damrok laimani kok. Hinkhe sabo ba bo party bai bo kwthalaijak wngkha, abo lukurok chabwi manya wng tongkha. Sabo ba opposition wng tongkha, sabo ba ruling o wng tongkha, abo sai se manliya wng tongkha, abono tamo sana muchung? Actually, Tipra Motha bai BJP alliance amo to ADC o ya. Prothomoto ADC o chwng Tipra Motha single, chwng single no chwng jitikha, chwng ADC o chwng to single no khai tongo. Tao state government no thanai prai 2 bosor wngwi thangkha, chwng borok bai alliance wngkha, abo chwng share khaiya. Phiya chwng tangwi borok alliance khaiya, norok bai sio. 2 bosor swkang, prai 2 bosor already complete wngwi thangkha hai se. Chini Maharaj leadership o hasteni chini je o jagani Chief Minister bo soyong tongo, ex CM tongmani, chini je Bharat hakotorni Home Minister, chini borok Amit Shah tongmani, a jaga chwng chini Maharaj thangwi ekta accord khai Tiprasa accord hwnwi. Borok chwng aboni adare no chwng borok alliance wngmani. Phiya chwng tabuk tamo nukha, 6 mas, 1 bosor, 1.5 bosor, 2 bosor thangwi tong hai se, phiya ba a accord ni kun nam gondo kwrwi. Chini Maharaj prai se Maharaj apram ta khaprum se chakhai tongo. Amo tang pura khainai, khainai, khainai. Phiya ba jara ayango chwng je sio, ayang jara je tongnai rok, borok chwngno rana mungjagwi tongo. Phiya o jaga jara BJP khainai rok, bishes khaiwi buini bosong tam sana chini bosong kisu bang BJP leader rok tongo. Borok nai tongo je chwng Tiprasa rok je manai soktai amo tam kasunani. Actually, jara tabuk Jonojati Morcha khai tongnai rok, borok bo same jara CPM ni agi jara GMP khainai rok, amo rang thang kaisi. Aborokno mane kunu pherna kwrwi. Agi GMP rok hwnkhe khe melar math theke haikhe remote hojago. Same tabuk jara tabuk BJP ni jara tabuk Jonojati Morcha ni jara leader rok, borok theke rohojak. Soyong to Bijoy Kumar bo party bistung ar theke rohojago hai se. Thik ache, alliance tongo. Phiya alliance tong phano je jaga o chini chwng aswk sojjo khai tongo, dorjo khai tongo. Aswk, aswk bosor wngwi thangkha, phiya ba kuno implement khaijakya. Tabuk kuno phano mane khoj khobor kwrwi. Phiya ba borok jara BJP khai tongnai rok chwng tabuk bono kun khaiya bo hai se. Phiya ba borok nai tongo, norok nugwi tongo. Bishes khaiwi jara tabuk ADC area o thang kisu tongo leader. Jemon tabuk bongni General Secretary, aphuru ex MP Rebati Tripura, aboni yagulo tongo soyong Tribal Welfare Minister, bo khoroksa minister twi bini basa biti, abo norok niji nugwi tongo hai se, tare sinai nungnai borok uanajakha, bomtwi hai borokno chwng vote rwi montri swnamwi rohorkha hai se. Nwng khoroksa montri, khoroksa ekdom important post nwng aro hold khai tongo hai se. Phiya bo nwng thangya jaga o Tiprasa rokno tok bukur phuknai, ri phiriknai, tam protirod, protisod hwnano, tamo hwnano. Khe amorok ekta borok ADC area o kisa kutung khainai tong hai se. Abo norok nugwi tongo, abo chini torof theke ya. Borok khai tong hwnkha khe to abo chwng ta Tipra Mothani jara leader rok bo, jara chwrai rok bo churi mala kena su tong hai se. Chwng khaina kono kisu khai mano. Karon ADC area o bongni sai chwng onek shoktisali abo sara chiti ba borok sio hai se. Phiya chwng kun khaiya. Borok bo chwng khumung rally khaio. Waisboro khaio. Kwbangma thaibo program khai tongo. Chwng to jodi chakhai chwng bono kasui mano hai se. Chwng kun khaiya karon gonotontro jotono khaina odhikar tongo. Phiya ba otirikto ni ekta, jekunu ekta sima tongo hai se. A sima lai thangkha hwnkhe ekta sima ni bo ekta jekunu sima tongo, last sima hinwi tongo. A sima borok twlainai tongo. Abo ang borok sana muchungo je chwng Tiprasa bai lab kwrwi. Thik ase bwskango election. BJP bachanai, Tipra Motha bachanai, CPM bachanai, IPFT bachanai, sa bai sa mili bacha, mili bacha. Amo wngkha election ni abo kam hai se. Phiya ba chwng bo Tiprasa, borok Tiprasa. Aro walai suklai hwnwi chwng tam manai, chwng kunu manai kwrwi hai se. Abagwi hasteni borok sana muchungo, borok thik wngkhe chwngbo thik wngnai, chwng to kunu wngya. Karon borok nai tongo kisu, borok dui tinjon leader prai ni kom no nugwi tongo. Ma elaka thangwi bo problem khainai. Ang saka, chini leader, chini sikla rok, bongni se 100 gun bisi tong hai se, chwng khaina tei khai mano. Phiya bo chwng a jinis chwng khaina thangya tamo chini party ni ideology aboya, chini Maharaj naisimung aboya, chini Maharaj sai tongo sob somoi, chwng Tiprasa thansa wngdi. Thansa wngdi se chini message, chwng aro pore walai sunani kun dorkar kwrwi. Amo se kok khe, hambai. Tabuk dada nini kogo manjothai kwlaiwi tabuk je direct funding mane je boni rok fund jeno rang saimani, swimani aborok state government song rohor ya khanai. Hinkhe uram uram borok sao je kaisa chwng meeting wngkha khlai. State government song joto rang je sanmani rohorwi tongo. Jodi se chwng rohor ya hwn khlai bomtwi khlaiwi je borok ADC area o je community hall swnammani aborok bomtwi khe swnam man. Foreign country o mwsamung rogo je gurinani beraimung rogo thangmani aborok bomtwi khe twlangwi man hwnwi borokni bisingtwi kwbangmano kok swngmung achaio, bono khe bomtwi khe kok phirokna muchuk. Actually, ang prothom saboni jara foreign country thangwi mwsamung, rwchapmung. Abo wngkha chini Tipra Mothani je chini ADC je khamani, ang laibuma prothom hai se first time sam leadership bo chini Tipra Motha, chini Bubagra, chini Honorable CM, chini tabo ICN EM, bong through tei hai se. Joto department no rang kisa, kisa, kisa rohorjago hai se. Tabuk chwng je sanma rohorya phano ekta limited phaio. ICN ni samung tamo? ICN ni samung kha chini je culture no promote khainani. Hwnkha khe a chini ICF rang kisa misa tongo. A fund bai rohor hai se. Aro to kunu aswk rang koti koti thangma amtwiya. Bor mwsanai 10-12 jona thangkha, logi dui tin jona thangkha. 15 jona borok thangnani bwswk rang thanai ba. Hwnkhe je jaga tabuk oro ja sai tongo ta Maharaj hai khaio, irai khaio, ta Dubai berai, hai berai. Actually, amo wngkha bongni abo wngkha, tamo wngkha chwng Tiprasa rokno borok teibo ma tola tlai phungnani, bong nasimung amo se. Chini Tiprasa mwsamung, Mamita, Hojagiri, kwbangma chini ADC ni torof theke thangwi, ar borok thang nukha hai se. Hwnkhe bo jaga, hwnkhe ta jang borok sika je Tripura bo jaga o, ADC bo jaga o, tabuk a jaga ni indigenous borok sabo, chini ja jaga ni indigenous borok mwsamung rwchapmung bomtwi nukha phatarni hasteni borok, omo to chini gorbo wngnai se kok hai se. Phiya ba borok khe side twi tamo, chwng Tiprasa rokno ang se saka, BJP bai CPM 19-20 kung pherna kwrwi se borok. Age CPM Tiprasa rokno tamo tola swklangnani, same BJP khainai rokbo abono hai se, amo khe bongni kena keni bisi borok khaimiya. Bongni kunu mane abo bong khaina moto bongni kunu mane bong khomota kwrwi hai se abo. Chwng khai phunukha bongni abo. Hwnkhe tei kaisa nwng sayung saka, chwng je rang, chwng je ta rang sani rohoro. Chini ADC o budget khe chwng nungo. A jaga dorona 6000 koti chwng amse rang hwnwi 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 khe boramni matro 10% rohoro. Amo se pura rohoya. Tabuk 6000 koti chwng jori sanka hwnkha khe borok dorona approval, for example, 650 koti borok approval rw, suppose. Amo suru se rwya. On record kagoj tongo je ADC thangka hwnkha khe ADC ni je kubo file o pura tong bwswk rang roho, chwng bwswk sanka, borok bwswk approve rwkha, bebak tong hai se. Hwnkhe borok amo se rohorgra ya, hwnkhe chwng tamo khainai. Hwnkhe ta community hall je wngwi tongmani kwbangma jaga o. Actually amo to ekta project. Abo a project, je kono project je ADC government abo hoino mano hai se. Jeta department hoka hwnkhe department rok tabuk chwng 100 ta ni bisi rohorkha hwnkhe borok ekta rok phaio approve. Othocho amo bo amtwino approve phaikena. Kebo chwng kwbang project swnam rohorjak hai se. Hwnkhe kintu othocho borok tam khai. O mane phikung bachina bagwi hima hai. Tei nong rohorkha bwla hinwi 100 ta santini kaisa rw hai se approval. Ang boni borok khai tongkha, o jeta community hall wng tongmani. Omo khe chini Tiprasa no hamya bagwi tongwi tong. Protek chini tribe ni, ta Molsom hwntwng, Riyang hwntwng, Koloi hwntwng, XYZ, kwbangma chini tribe tongo, 19 ta tribe tongo. Ang bo si kwbangma tabuk sub tribe bo tongo hai se. Khe chini tabuk tribe, chini ST rok je tribe wise, tabuk je community wise hall wng tongmani, abo to chini Tiprasa no hamkrai ni bagwi ble na. Amo to o hall swnamkha, a rang chalainani, ba abo o khainani, amo to naisikmung ya chini, chini naisikmung community wise hall khai rwkha hwnkhe abo chini dophani bagwi kaham. Karon bongni onek kisu program wngo, panda wngnai, onek kisu wngnai hai se. Hwnkhe bong to bong development, bolo chini Tiprasa development bagwi abo wng tong ble na. Amo se hai se. Hwnkhe tabuk Tipra Motha BJP accord o kaisa main list o tongo script no twiwi. Kwbangma lukurok sawi tongkha je alliance wngmani 2 bosor kanani naiwi tongkha, phiya tabuk phano mungsano abtai success wngmarok kwrwi. Abo haino kuchuk thaio achuknani bagwi de obo tahai alliance wngkha hwnwi kwbangma moholni simi kok swngmungrok phaio, abono khe tamo sanani muchung? Norok soyo nukphano no reporter rok nukjak. Chini MLA rok assembly o jephuru Roman script nango, chini kwbangma MLA rok khorang tisa kaisi. Ekmatro chini MLA rok tisa hwnwi ang uansuk khna aswk bosoro. Hwnkhe chwng je tisaya khorang tisaya amtwiya. Phiya ba naidi ang tabuk khoroksa buphani bwsa phano wngkha. Tabuk nwngbo khoroksa buphani bwsajwk. Ang omtwi manwi nangwi tongo. Ang sabono sanwi nai. Ani buphang thangma sanwi hai se. Khe chwngno sanwi tongo. Chwng as bwsa hisabe chwng, karon chwng to rimya borok se rwnai. Chwng bong sanwi tong hai se rikhogwi. Chini kwbangma tao student rok hwntwng, sikla rok hwntwng, pori tong hwntwng, khorang khurung kichikha, bujakha, tokjakha, twi sarjakha. All tao case kale kwbangma wngjak hai se. Khe chwngno sanwi tongo, chwng chini dabi no stop khaiya. Phiya je rwnai rok se riya khe chwng to tamo khainai. Khe chwng to till last of this chwng sannai, sab sannai chwng tab sanwi tongo, chwng abo sanwi thangnai hai se. Chini je sanmung am jibon obo wnglak. Phiya je rwnai rok tak rwna naiya. Soyong Chief Minister sai tongo. Chwng obo rimiya hwnwi. Oro tamo sijak. Phiya ba thangwi Khumulwng hai jaga thangwi, Mandai hai jaga thangwi, Khowai hai jaga thangwi, kok oro oro saio, jemon tabuk chini montri Bikash song, to GS Bipin song rok. Chwng hai Tiprasano hamjaknai kwrwi, chwng hai hamjaknai kwrwi. Othocho ekta Roman script sanma se borok, bongni buphan bwle a je Chief Minister hwnjaknai rok. Bong bupha bwle bong head no bwla bo. Borok ang poino sani Tiprasa bai hamkrai khe rimiya hwnkhe, borok Tiprasani bagwi tam khaimani sadi. Ekta Roman script sanma se, bo ruling government tong hai se. Bo khoroksa GS, bo khoroksa je minister, bo khoroksa ex MP, bo jo thang sakya hwnkha khe Chief Minister ji, omo ri rwdi, omo chini Tiprasani hamkrai. Bo thang se sairwk, se sarwk sadi. O jagani sijago je Tiprasani hamkrai nai sabo, saka saka phwrwngnai sabo, ar soi soi hamjaknai sabo. Amo jotono poriskar hai se. Tiprasani hamjaknai, chini Tiprasani bai uansuknai khainai ekmatro Bubagra simino, bono karwi tei kunu leader kwrwi hai se. Hambai. Tei kaisa swngmung kwbangmano achaio, abo MLA no karwi bo Tipra Mothani leader, cabinet minister o khoroknwi tongwi tongo. Tophano se cabinet minister o khoroknwi tongmani yagulo bo se tabuk dada nwngno samani Tiprasa ni students rok chiri khogwi kabna nango Roman script manani bagwi. Hinkhe o khoroknwi cabinet o achugwi tongnai rok khe kunu phano saya de hwnwi swngmung. Actually, cabinet to khoroksa se, chini sir Animesh simi se, tei khoroksa chini sir Brishaketu to Minister of State. Bo to cabinet meeting rogo bo mas ma hapjaya. Khoroksa bo to khorang twi saya amtwiya. Joto jaga Roman script bagwi chwng choba khaikha, borok kwnwino swkang sa nukha hai se. Chini sir Brishaketu, bo to sobse khorang twi sao hai se. Sob jaga nwng bono nuknai. Tamo chini sir Animesh, bo bisi tongo. Phiya ba cabinet o aro borok suppose 10 jona ni bisingo tai noi jon se buini borok, bo hai tam khai manai. Do bo saphano sakar thangwi sino rwdi. Phiya ba a jaga to bo hai samai kunu na kwrwi hai se. Khe bahai khe wngnai, a bagwini sao. Chwng a bagwini sao, chwng tangwi Greater Tipraland san, chwng tangwi alada rajyo san, o jaga no hai se. Chini ha o chini khomota kwrwi kha. 60 ta Bidhan Sabha seat o matro chini 20 ta ST, bong 40 ta. Chwng tang phan painai, phan paiya hai se. Tabuk ministry phan da cabinet o. Tabuk bongno rwnai aat jon, ta Tiprasa no bises khe dui ta tin jon rwano. Khe chwng nijini ha o chwng tei borokno pailiya hai se. A bagwino chwng Maharaj sai tongo, bar bar Tiprasa no safeguard, safeguard, safeguard. Ala safeguard rwnani mane tamo alada rajyo no ekta omo hai se kok. A bagwino ang bar bar sao chini Maharaj kok sai tongo. Chini ha o chwng tai kunu wngna kwrwi kha, karon buini bosong borok bangwi thangkha. Nwng assembly phan thani, je jaga phan thani, chakiri ni quota phan thani, borok 100 o chwng 30. Same assembly bo borok 40 chwng 20. A jaga minister rwdi, a jaga chwngno chwng kom. Khe chwng bahai khe wng sinai. Abo wng sao chwng, chwngno ADC no, ADC area ni bises khaiwi, chwng abono teibo chwng tamo safeguard rwi man, ar chwng chini ha o chwng tamo khe chini borokno Chief Minister achuri man, abo chini 2028 o chini abo fight tongnai, chini Maharaj sai tongo. 28 o chwng chini Tiprasa Chief Minister ma swnamnai. Tangwi Maharaj sai tong, ar to boni jingna bagwi ya. Karon chini Tiprasa Chief Minister wngkha khe aro chini kok ma khwnanai hai se. Ta buini bosongni borokni kok jibono khwnaya. Buini bosongni borok nono jeske phano saka nwng kaham kaham phunuk tong phano, nono jibono borok bising bising norok jibono khaya hai se. Abo poriskar, chwng 2028 o chini naisimung tongo, chwng sai tongo hai se, chwng 28 o jeske phano chwng chini Tiprasa, chwng Chief Minister swnamni swnamni hai se. Hambai. Tei kaisa swngmung, dada nono, tabuk nwng sakha, 2028 o CM swnamnani nangnai chini borokno hwnwi. Hwnkha hwnkhe tarpore se chini manthairok mansinai hwnwi. Obo hai kheno uansugwi 2024 o BJP bai alliance wngmani je chini list o kwbangmano tongo, obono obono ma rwnai hwnwi joto Tiprasa khatung laijak, mansinai, mannaino hwnwi. Phiya tabuk jora tei abo jotono zero. Obo tei hai khlaiwi bo de 2028 o jodi se chini borok Tiprasa wngmani yagulo bo jodi se manya hwnkhe haphuru tamo khlainai? Jekunu tabuk jekunu cabinet meeting phano wngdi, je jaga phano wngdi, chwng BJP bai accord khaikha. Ang nono puila hwn saka, chwng alliance wngkha borok bai. Phiya ba tangwi chini tei accord tabuk implement wngya. Karon je asol o jagani bokhorok se bo se rwna naiya wngwi tongo. Buini bosongni borok bo bai khe rwnai ba, bo jing gosiya hai se. Phiya a jaga thangwi chini borok, soyong chini Tiprasa jodi Chief Minister achuk kha hwnkhe, bo to, bo se sobse head, nukhungni head to bo ble na, bo je sao, ang ma khwnao hai se. Nwng tabuk, ta nokni tabuk chini bupha, chini thagu, jesman kha ta. Ta bwsarokni kok, borok sakhe bwsarokni alangma thang hai se. Ga asol kok samani nangnai buphani kok nango. Tabuk chini state ni bupha sabo Chief Minister. Chief Minister sabo nangnai, chini borok nangnai hai se. Buini bosongni Chief Minister tongsak, chwng jesa phano kotor wng tongsidi, chwng tei kwrwi kha bagwino, chwng khorang tisai tongo, 26 chini bai semi final, oro to Tipra Motha teibo seat kwbang against tubui chwng kwplai wngwi tongo, oro to mane kunu sondeho kwrwi. Omo chini semi final tongnai, ar 28 o chini final, chwng chini Tiprasa Chief Minister achugwi chwng phunugwi rwnai hai se. Hwnkhe salnwi saltham swkango Home Minister je samani Roman script no abo wngwi manya hwnwi Indian Constitution no kwrwi hwnwi, abono khe tamo sana muchuk, bo to state ni ya, bo to central ni si. Actually, borok to desh chalogo. Desh no, desh chalogo, borok bo whole India chalogo. Bo as a Home Minister, ba kebo Prime Minister, kebo Defence Minister, hai khe borok desh chalogo hai se. Phiya ba main state chalnai sabo, Chief Minister, or jagani jara ministry rwi tongnai, borok chalogo bongni. Kake Home Minister jokhon phaikha, chini thani news tongo abo hai se. Soyong bongni cabinet minister rok, Chief Minister rok, abo chini Honorable Home Minister Amit Shah ji no brainwash khai rwkha hai se. Ma brainwash khai rwkha. Hwnkhe bo abono amtwi khe sai kwlang thangkha. Chini thani je news tongmani tongmani. Phiya ba bo je nijini mane muchungtwi de saka na tam saka, amo to poriskar ya. Phiya ba o jani borok sarajakha bo hai se. Karon borok bo sio. Oro chini borokni vote borok manthwng maya thwng, borok bongni tabuk bong bosongni borok vote nango, vote bank nango. Hwnkhe tabuk chini yang di dai sai kwlang kha khe, a jaga bongni vote bank borok onek kisu problem wngwi mano hai se. Karon rajniti main khe vote bank. Agi norok nuk khna, badal khna khna hai se. Jephuru ayang chini je ta Tripura ni je border ni baire ni borok kwbangma phai joma wng phaikha. Soyong Delhi ni phai sapaikha hai se. O jaga bo tei saka Tiprasa no komor naikha. O jaga ni borok no tlang thang sini. Aphuru sab kasuka. CPM rok kasuru. Samnori kasuru, chini borok ni kasuru. Abo bo ekta vote bank borok sio. O jaga ni borok thangkha hwnkhe borok oro ha kwma nai. Ha kwma bolte bo rajniti ha kwma nai CPM rok. A sujung nai tam tam politics khe bo kasui rwkha. Same BJP rok tamdi khai tongo. Ang no sajimo saka hai se. Bo minister tamo sa, tamo saya, ang factor ya. Nokni nukhungni jokra je sao, aboni thangwi wng hai se. Tabo abono chwng 28 o, chwng 28 jora ma naisingnai hai se. Tamoni hwnma khe buini bosongni borok chwng jesung san sidi, borok tei rwliya. Nang chwng khorang kichingnai, thwi kochongnai. Phiya chwng to santai chwng to sanwi ma tongnai. Chwng sanliya, 28 phaikhe hwnwi tongo bo wngya hai se. Chwng chini dabi chwng to sanwi ma tongnai. 28 swkang da chwng mane adai khai mano. Chwng tamo chesta ma khainai bwle na. Phiya ba chwng khe ang poriskar wngkha je nokni bupha chini borok wngya sa, chwng tei kunu wngna kwrwi hao hai se. Hambai. Tei kaisa kok ang dada swngani muchugo je chwng uram uram no nugo, state ni je CM sir bo khe sao ang jotono no, jotoni hamkrai naio hwnwi. Boni khuk bai sajakmani kok. CM sir sao ang jotoni hamkrai naio, tamo Tiprasa, tamo wansa. Phiya Tipra Motha bodol song khe naio Tiprasa ni hamkrai chwng tongkhe simi no wngnai, wngnai hwnwi. Hwnkhe borok khe khakmani phaisingo thangwi tongkha, chwng khe joto pura state no twidulwi tongnani bagwi chini hwnkhe abo samung. Abo kok samano le bomtwi khe kok phirokna muchuk. Acha, Chief Minister jodi Tiprasano bo hamjago, bong bosongno bo hamjago, thik ase, bo bini bukhuk bai sakna, ami 100 bar sakna. Bo soje hamjagwi tongo Tiprasano hwnkha khe, chwng to tei kunu sanya. Sadharanto chini satrorokni hamkraini bagwi Roman script sama se bo nije bukhuk sai tongo. Eta hobe na, eta impossible sai tongo. Hwnkhe bo jati Tiprasano hamjak, ang onno to bad rwkha si. Ar bo Chief Minister wngma pore Tiprasani hamkrai wngnai jat, kunu ekta bill da pass wngkha, kunu da khaikha. Bo to Chief Minister wngmani prai agini by-election soho, tabukni bo teisa Chief Minister wngmani soho prai 4 bosor kateisa ba upor chwng naima tongo. Tam khaikha sadi bo. Kumphang khaima kwrwi, othocho chwng nugwi tongo. Tabuk ADC election, ADC election swkang bono nwng ADC area koibar thangma nukha. Abo jonogon sio bai si. ADC election tabuk gana phaima pore jaga jaga thango. Amo se swkang nwng bo jaga bono ADC area o hapma nukha sadi. Kun jaga hapma nukya. Tabuk hwnkha khe party office ublung ublung khaima jaga buini thango. Ang prai nukha bwskango Jompuida Borjani. Aro je Khumulwng je party office bo je ta BJP rokni, o je Khumulwng park bwsani tin bar khaikhe udbodon. O prithibi o, o swngcharo kaisa party office tin bar chai bar ang phitara bo nukya khoi, ang kebo nukya khuna. Hwnkhe nwng si tongo bo, bukhuk borok santai election bwskang kok onek sanai hai se. Phiya chini borok poriskar sio bo bwtwi hai borok. Bini mentality tamo, abo chini Tiprasa rok kaham khe sio, bo jespan chirikhogwi tongdi, jespan sai tongwi di, abo kunu wngna kwrwi. O chang Khumulwngo road show phu. Ang bo ayang o ani para Khumulwng bwla. Khe ang bo para o thang tongma jora. Thang nukmani sari kanjakmung nugo. Ang tamo naikha swnwi tongo. Khe buji phungai swngmani Chief Minister phaina phu. Hwnkhe biyangni borok Mandai, tabuk as a ADC constituency hwnkhe to tabuk Pekwajola, Takarjola, Jirania, Mandai, Pulinpur, a jagani borok phainai phu Tiprasa rok. Thangwi naimale nongni oro footage tongna. 500 borok kaya, ang bising ordek se bong bosongni borok mang. Borokni phaikya, ta Majlispur na jehetu adino montri bo thangjak, Suhan Chaudhary, bini elakani borok mang. Tiprasa chaita constituency milwi borok 500 subung maya, borok tangnai bong ADC bo. Kunu wngna kwrwi hai se. Abagwi bwskang ADC election o tamo wngnai amo jonogon poriskar age bwkha thongjak. Just tabuk election declare wngthung, election EVM sepjak thung, jodi result ni dino be poriskar thangwi nai. Hambai. Tei kaisa nugo Tipra Motha bodol ni rok yakarwi BJP bana rom phaimani rok. Hwnkhe abono karwi bo chwng opposite side bo nugo BJP yakarwi Tipra Motha bai join wng phaimani rok. Obono khe tamo sana muchuk? Na, rajniti o to Tipra Motha BJP simi ya. Gonotontro bo sara India ya, sara biswo no tamung ekta dol ni ekta thanai, ekta jaga thanai hai se. Amo wngkha politics ni amo ekta part. Hwnkhe prai nukha, chini oro leader bo chwng amo share khaina kok ya. Dui tin jon thangkha, jara age plan him tongnai rok. Tamo wngwi thangkha, abo to bongni to bektigoto bepar. Tabuk BJP ni bo aswk chini oro phaikha hai se. Hwnkhe othocho BJP rokni khe tamo chajak ya wngwi phaikha na? BJP rok joto state, Tripura haste no se naikolwi tongnai hwnwi sajakmani yagulo bo chajakliya wngwi phaiwi paikha na? Actually, BJP o bo kwbangma bongro gusti kondol tongo do. Rajniti mane gusti kondol tongo abo. Phiya bongro khe mar wnglaisugo abo. Abo sara Tripura ni borok sio. Ek dol chief minister ni dol, dol Agartala koijon swkang nukha na. Flag, borok dol kaisa flag flug sijilai se agini kwcham bai ta kwtal. Bo tak tin char dol, ex MP tabuk, ta Protima Bhowmik ni ek dol, Biplab Deb ex CM ni ek dol, Chief Minister ni ek dol, o tabuk tei ekta group tongo. Bongni aro bo mane tamsong lete peta hai se, mane leadership rwnai kwrwi khe bong aro bo. Hwnkhe tabuk, hwnkhe borok munusu to bo jaga thangwi ang settle wngwi man. Borok kaham dol, a thang khaio hai se. Ar tei ekta group tongo. Amorok hwnkhe borok thang rang kisa mano, sujog subida mano. A digi naibo join rwnai tongo hai se. Hwnkhe ta borok ang bektigoto bepar. Ta joining to borok tangwi rw rw amo to bong bektigoto bepar. Kintu koyekta point o bo joining khaio. Komtwi rok ta. Hinkhe tabuk bwskangni ADC election o le bwswk seat rok manwi kwplai wngthok hai ma tongjak dada na? Chwng to bui hai 28 28 le hinwi saya. Karon abo je manwi wngwi maya, a manwi wng hwnwi ang ta achukgwi rwkha tongmano hwnwi saui to kunu lab kwrwi. Oro to chwng omo guarantee rwo je chwng thanai ADC election o chwng 18 ta mankha. Ampore BJP ni je opposition leader chini borok gwnang MDC Hongso Kumar Tripura phaikha 19 ta. Ang bisingo duita, tabuk chini Kulai Champawar bai Mandai Pulinpur, amo to blank, amo to borok by-election khairakliya. Borok aswk kok korok sao. ADC election ni, ADC je kendro ni kwnwi, amo borok bo khairakliya. Chwng nugwi tongo poriskar. Chwng amswk sanai, chini survey ground report tongo. Chwng agini sai minimum chwng 22 theke 23, 24, chwng bisingo chini tong result tongnai, 22, 23, 24 bisingo chwng kwchanai. Tamoni hwnkhe khe borok biyang twi phainai. Tei kaisa dada oro jaga o kaisa swngmung mankha ang. BJP rokni kaisa koksil samung tongo, Tipra Mothani je kaisa kaini khali jaga tongo hwnmani, abono by-election khaya hwnwi nwng samani. Kwbangma khwnao je Tipra Mothani chaitokmung kwrwini bagwi abo by-election khaijakya hwnwi. Abo kisa swrai swrai sai khwnardi. SDM o thangwi koibar deputation rwkha. Nongni media house ni borok sio. VC election tei o duita seat khali tongmani. Chwng koibar deputation rwkha SDM o. Nongni media ni, mane nong computer ni file rok tukhe dong, nugan hai se. Borok sai tong bai tong ya ble na, chwng to already bar bar chwng deputation rwkha, o je kwnwi seat khali mani, ano khaidi, chwng bar bar saka hai se. Karon borok khaya. Karon borok sio je khaikha mani borok fail wngnai, borok aboni khaya. Hwnkhe tabuk borok sao chwng chaitokya hwnwi. Chwng je koibar deputation rwkha, koibar likhito rwkha, soi hai khe soi rwma se mane aswk kolom kali pailai khina chini. Abo nongthari bo tongo, amo to ani ang to khuluk san nangya. Hwnkhe, dara no tei kaisa swngmung, YTF ni le main motive tamo? Chini YTF ni motive kaisa no. Chini Maharaj first wings, Tipra Motha wngma pore first wing khulum YTF no, sikla bodol. Chini naisimung kaisa no. Chwng chini Maharaj no chwng phan rwnani, chwng chini sara Tripura ni chwng jat Tripura sikla tongnai rok, chwng thansa wngwi chini YTF bisingtwi chini jeta honorable president agi tongmani chini Sir Romel, tabuk chini bortoman president chini Sir Suraj, bini leadership o chwng tabuk YTF strong, onek strong chwng sikla rok. Chini ekta no samung, chini ekta naisikmung, chini ekta naisikmung kwrwi hai se. Ekta naisikmung, chini bubagrani sampling hinmani, chini bubagrani chwng ekta warrior, chwng ekta soinik, chwng bubagrani je kunu apod bipod o chwng tongnai, close tongnai bini sampling hai khe, tei bwskang salo nang khe, chwng tei kwrak wngwi chwng chini Maharaj bagwi chwng tei samung khainai se. Chini omo naisikmung tei kunu naisikmung kwrwi chini. Dara no tei kaisa paithak swngmung, bwskangni ADC election rogo le achuk thai rogo achukna rok wansugwi de tong nung bo? Na, actually abo to chini je party supremo chini Maharaj sai manai sabno rwnai dia. Chini dolo chwngno no rwdi, chwngno ma rwnai amo jinis kwrwi hai se. Amo kaisa thik tong. Chini Tipra Motha dolo ekta no chini Maharaj jeno chongwi rwo, chwng amo goswi nao. Thanai norok 2021 o bo nuk khna, chwng 23 o bo nuk khna, 26 o chwng nuknai. Maharaj jeno juggo hinwi wansugo, o seat o bono rwkwngnai hinwi wansugo, Maharaj jeno phano rwtwng, ram sam jodu modu, chini party bo amtwi bo tongkhe bo wngya, bono rwkhe chwng wngya, amtwi jinis kwrwi, Maharaj je rwmani, karon chini Maharaj chini supremo, bo jeno phano rwtwng, chwng amo gosi nanai, ang thwng, bo thwng, ram thwng, sam thwng, Maharaj jeno rwo, chwng amo gosi nao hai se, hambai. Hwnkhe, dada, ko Maharaj ni lover hinwi mankha. Hwnkhe haini bagwi kaisa bubagrano kaisa kok thaisa bai describe khaidi hinkhe bomtwi khe khaina? Actually, ang to onek borok sio. Ang engineer degree paima yagulo no kunu job tob degree thangliya. Maharaj join khaikha, aphuru Maharaj Congress khai tongo. Ang aphuru chini Maharaj himmani, oro jat tongnai onek borok sio. Am pore Maharaj Congress yakar kha. Ang bo yakarwi phaikha. Ang bolo chwng onek borok yakarwi phaikha. Aboni yakarwi bo NGO khaio ka, bini logi himo ka. Corona phuru Gondosor theke suru khaiwi Raima Valley, Dumbur, nini tabuk Machmara, Samunu, nini tabuk Omorpur, Tiyari, Mairang theke joto jaga o chwng je help nangmani, mairum theke chwng onek khaikha hai se. Phiya ba ani message kaisa tongnai, chini sikla rok chwng Maharaj no hamjago, chini Tiprasa Maharaj no hamjago. Phiya ba ang hwno je ang hai kwpal kaham kebo kwrwi. Onek borok no Maharaj sam khaina muchung khai maya. Onek borok no Maharaj sinjana mujago sini maya. Onek borok no Maharaj bung khui mani na mujago, ringjak maya bo tong le na Maharaj sob borok siniya. Ani kwpal kaham ni ang wansugo je first day ni simi last day prai 8 bosor wngkha Maharaj himmani. Maharaj bai je ang samung ma khaikha, satung watwi hintwng kosto biran bising je ma khaikha, obo ani kwpal kaham hai se. Karon chini raja Maharaj bini ekta ang prothom sarini je soinik wngwi je samung ma khaikha aswk bosor. Ang omo gorbito, bwskang salo khainai je Tiprasa phiyok sak ang tongnai tei Maharaj logi thwiya sak ang tongnai hai se. Hambai. Dada no belai no hambai, nangkukmani kok rokno sawi khna rwmani bagwi chini kok salai panda o. Hwnkhe, lukurok norok nukha na, dada ni khugo bo tama sawi khna rwkha, ADC no twiwi. Tini ni main topic tongmani 2026 o ADC saboni wngnai. Abo swrai swrai tini ni kok salai panda o chwng nugwi mankha. Obo ta hai khlaino nangkukmani tei rok tei bo tubui phainai, phainai sal rogo norokni bagwi. Hwnkhe tini ni bagwi aswkno tong si thung. Choya khlaiwi chini khorang bai kwrwngwi tongdi. Ang salbrumno Suparna Jamatia nirokni bwskango phainai khoroksa khoroksa leaders no tobowi nirokni bagwi. Belai no hambai.